Херсон рашистлерінің невбетеки ұжымынден сон бұтынлей электрикасыз қалды. Вилаятынан Devlet Memuriyet yolbaşçısı Yaroslav Yanushevich'nin kaydetkеніне көре, рашистлер шеерінің Karabel районында ерлешкен kritik infrastruktura объектлеріні ұжым еткен. Оның сөздеріне көре, чаре пейда ұлғанынен энергетиклер тамирешлеріні башлатacak. Bundan evvel Ruslar Kenede Херсоннан мерkezіне ұжым етті. Tunevin Vilayet Memuriyet binasına urgan olsalar, bugün mermiler 100 metr uzakça tuştu. Eki Херсон sakini elak olğanı haber etili. Ач тұтып қорқытқанлар. Рашистлер Украинаның ишғал етілген территорияларында тешкіл етілген жазаханелерінде балалар үшінде айры камералар япқан. Бұны Украина омбудсманы Дмитро Лубинец хабар етті. Оның сөздеріне көре, бала камерасы Херсонда олған 10 жазаханелерінің бірінде белгіленген. Мабуслер қайдеткеніне көре, олар қомшу камерада рашистлер тарафындан қырсызланған балалар тұтылғанны біледі. Бұны ишғалжілер өзлері аселет мабуслерге хабар етеді дей Лубинец. Табанға бірқач каримат ташлағанларыны балалар үшін ейлештірілген шарайтлер деп адыландыра екен ишғалжілері. Нами зафіксовано, що дітям не давали води, давали воду через день, практично не давали їжу, використовували психологічний тиск, розказували, що батьки від вас відмовились, що ви вже не повернетесь. Один з хлопчиків, йому 14 років, його забрали тільки за те, що він сфотографував розбиту російську техніку. Rusya için oldur. İnsanlarının namusundan keç ve hırsızla. Rusya Devlet Dumасы Ukraina'nın işgal etilgen territoriyalarında yapılgan cinayetler için mesuliyetlik olmaması için hazırlangan kanun leyhasına birinci okuvdari berdi. Cinayetler Rusya menfaatları kurçalanması için yapılsa mesuliyetlik olmayacak. Ama bu nasıl cinayetler olabilgeni vesikada açıklanmay. Bu işgalcilerge istegen cinayetçini mesuliyetlikten boşatmağa ak verecek ve habarcılık schemaları için büyük fırsatlar yarata. Душман Донецк вилаятны күл ве виранелерге чевірмеге девам еті. Регионнан инфраструктурасы кечкен күн девамында 8 ракета ве 30-дан зияде авиа ұжымлерге оғырады. Баштапта хабар еткенлеріне көре, рашистлер Бахмут, Авдеевка ве Маринка живарында Украина арбилері позицияларыны ұжым етіп, жебе сызығыны деңіштірмеге істей. Имайжелеріміз да 6 кере душманның яңы ұжымлеріні ұрып қайтырған. Геже күндіз рашистлерінің шиддетлі атеші алтында бұлынғанларына бақмадан душманға вазиетіні ейлештірмеге имкан бермейлері. За наявною інформацією, окупанти замінували дачні ділянки на узбережжі річок Конка і Чайка в межах Олешківської міської територіальної громади Херсонської області. Ворог примусово евакуював громадян України, які проживали на острові Великий Потьомкінський поблизу Херсона, на поки що підконтрольну російським загарбникам територію. Işgalciler Ukrayn десанты Сақ районы ялысына еңе білгенінден қорқа. Бұндан себеп окоплар қазып ялыны майынлайлар. Işgalciler кечірген азырлық ішлерін аксеткен ресімлерінен Украинаның баш истихбарат идаресі пайлашты. Идаренің малыматына көре işgalciler ялы сызығына пекітмеге тұрыша. Кечінлері işgalciler молочной койының ялысында майынлары ерлештіріп окоплар қазы башлады. Ағыр техника кечіп оламасын деп бетон пирамидалар ерлештірелері. Devlet xainligi için 12 yıllık kapısı müddeti. Ahmedjit'nin işgalciler mahkemesinin mahkemecisi Olga Gurina gıyabi şekilde mahkum etildi. Kırım prokuraturası işgalden son bu kadı Ukrayna halkına bergen antına xainlik etip, işgalcilerinin işbirlik eti başlığanını izbatladı. Tamam bu mahkemecinin 2014 senesi fevralının 26'sında geçirilgen miting iştirakçileri takip etilmesine alakası vardır. У 2016
У 2016 році саме вона, керуючись законодавством РФ, ухвалила рішення про продовження строку тримання під вартою заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтему Чийгозу. Пізніше репресивна машина судочинства на півострові визнала Чийгоза винним у злочині, якого він не вчиняв, та за події, які відбулись до початку фактичної окупації Криму, засудивши до 8 років позбавлення волі. Своїми діями та рішеннями засуджена сприяла становленню окупаційних судових органів на півострові та у цілому окупаційної влади Росії в Криму, а також надавала допомогу представникам іноземної держави у проведенні підривної діяльності проти України. Көпірге кечірмейлер паром кечтінен құлланмақ үшін невбетте тұрмақ керек. Юзлерже юк машинасы Лиман Векеричнің авалиманы территориясында невбетте тұра. Ишгалжелер Украинаның ишгал етілген территорияларындан кечкен қара елнен қатнамаға істемегенлерге денізде фортуна біткен сон Лаврентий Мария Векерчинский екі паромлары қатна башлай жағды. Амайдавжылар бұна ичте инанмай. Сегодня они спрашивали, вчера задавали вопросы, сказали, что все паромы ходят, Керченский, Мария, по-моему, Лаврентий еще. Сказали, все ходит, все нормально, машин немного. Это когда мы с Симферополя собирались выезжать. Но с тех пор машин много не ушло. То есть мы стояли, что в аэропорту ушло машин 20 из легковых, и фур, по-моему, фур тоже может быть столько же. Они ушли. Мы приехали сюда в 11, фуры, которые ушли ночью, также говорят, что стоят еще здесь. Там же в аэропорту осталось еще очень много машин. Грузовых или и маленьких. Мост закрыли, поэтому все даже пустые стоят. Навскидку у меня вчера парень заезжал, 70-й номер выдали, у нас 590-й номер. Вы откуда? С аэропорта приехали? Да. Мы простояли вчера в аэропорту, сегодня в 11 дня переехали сюда на порт в Крым. Авропа парламенті Голодоморны Украин халқынан сойқарымы оларақ таныды. Резолюцияға Авропа парламентінің чоқысы депутатлары қол тұтты. Оны кечкен сені 30 сенелері олған вақияларынан 90-шы еллығына бағышлап қабыл еттілер. Депутатлар Украина халқынан бірдемлік олғанларыны акс етіп, Сталин режимі тарафындан суни ачлық нәтижесінде елек олған миллионларынан украинлеріні аңды. Європейський парламент визнає Голодомор, штучний голод 1932-33 років в Україні, що був спричинений навмисними діями радянського режиму, геноцидом проти народу України. Рішуче засуджує такі дії тоталітарного радянського режиму, що призвели до смерті мільйонів українців та істотно підірвали основи українського суспільства.